Hola, Dios les bendiga. Quiero compartir con ustedes algo que he estado yo usando como más de 30 años. Un antibiótico, un jarabe para los bronquios, para el asma. Y para este tiempo creo que es bueno y me gustaría compartirlo con ustedes. Si ustedes lo preparan y les hace bien, ustedes saben si lo quieren compartir. Pero yo es lo único que puedo compartir ahorita, ayudarles de esta manera. Espero les guste y lo puedan usar. Voy a usar cebolla morada, limón. Limón puede ser amarillo o verde, como quieran. Una cabeza de ajo que equivale como a 10 dientitos, 8 dientitos de ajo y miel de abeja. Como ven, yo aquí ya lo tengo preparado y lo voy a poner en la licuadora. Es un vaso de jugo por una cebolla, una cabeza de ajos y miel al gusto, ¿sí? Aquí está. Ya puse la cebolla, el ajo, el limón. Lo vamos a licuar. Como ven, ya está muy bien molido. Ahora vamos a ponerle miel al gusto. Miel de abeja. Es al gusto, cada quien como lo quiera de dulce. Vamos a probarlo. Para mi gusto le falta un poquito más de miel. Aquí está. Lo voy a probar. Ahí está. Para mi gusto. Ok, aquí mismo, ustedes lo miran. Yo les recomiendo tomarse una copita en la mañana, mediodía y noche. Aquí está. Se las recomiendo. Como les digo, tengo más de 30 años usándola porque es buena para el asma, para los bronquios. Y es un antibiótico natural, un jarabe natural. Que ustedes, como saben, el nutriente de la cebolla, del ajo y del limón y de la miel. Así que se los recomiendo para estos tiempos en que estamos ahorita viviendo. Creo yo que les pueda ayudar. Prepárenselo, pruébenlo, háganlo y si les hace efecto, recomiéndeselos a su familia para que se protejan y puedan ahí tener la vitamina C. Dios me los bendiga porque es primeramente Dios y luego lo que te vas a tomar. Ahorita más que nada, primero Dios. Y es lo único que yo les puedo dar, que nos recomendamos a Dios y nos ayudemos con estas cosas naturales. Dios les bendiga y los guarde.